Brother Edda Daniel Okensi Tete Edda Daniel J Edda Amnalo Eni abusu akwari nyina Brother Richard Eden Hokafo Dole tu asemesa ana peme chia munyina kwa me amkosa na mtenase na me denyum na jemo tatasa akofumna se betenase na yedi nkomano pay DLFM 106.9.
106.9 DLFM 106.9.
DLFM 106.9. Now, Safo has penny no Edward said, Ora, and Sister Beshan is Sushas. I can't summon come, Nama Bofran Mobayanato. Amen. DLFM 106.9. DLFM 106.9. Oh yeah.
DLFM. DLFM 106.9 FM, home of legends and great music. 106.9 106.9 DLFM 106.9. In fact, Abrabono, Sanyamian Kasa, Union Sania Hodi to be Yahweh, and to every Reverend Michael or Sebonsu, Ose Kasa, Mama Kuma, and Tommy Yam. Yashin good plan, we say, and Rebecca Samaye, Mayakuma, Atoya and Yamu. Now, Tridian Poyango Paya Dom, where you Puma or Bomadia Puma Quemu, and Quema Tene, Yan special guest, not Nasi. Di kaka chire wono me hye wo bose ene ye ne nyumtuni kasia kedi ampo nyankopon ede na asem ahye na no se onfanfa enyumtuo mu na ontuni pafo won hye ni pankura ne na ontwe akra fama ono asefo awurade efisa hye no se bible naka edwuma ba kwa nyankopon ni ekuhu ye pa ane se betwe akra ama ono asefo awurade no efrise nche bia ne maya tosem yenu no ebeba de senti na twede ampo nyankopon wasiesie ni boni a ne den ede Afia Ayiwah ode na asem de ahye na no se won fanfa nyumutuo mo na won twe akra fa mo no twede ampo nyankopon anapene ne bedi nkomo na in fact oya nyumtuni a yako kwa siesie ni pa Ananya mono so in fact enya kansu a na dwumade edie no ho tibia wo mbia no na nyom ne kasa kirew
e bia make say wo de abrabo no mo ayede ama wo sha ase na hu na abrabo so ba kokora make say mpo ne de obedi kura ni ho bisa ho say na me so ba wiase ba ye de ni na so wutie Afia Ayiwah anwom na wutumi say in fact yakopon nam no so e hye ni pankura ne e hye ni paden yana pa obe ye nhira e wo mra special guest Afia Ayiwah atena se no in fact ye bedi command pay ebi a watene nkapen ebi nso a wo de make say no ena de di kan a wodi wafiri na to DLFM 106.9 wutie Mesom gisa dwumadie no Afia Ayiwah ye beka ne ho asem yi ebi mpo a wokura de bia wontene nkada na so ne wo betene nka na nyuma hodo de aba bontene so no ye de ho command pay na sa na makwa ne nchen no wo de yenko edwada kwasi bo aten se je wo mpa bodi ye kwa abasesi aye ba ye ne Afia Ayiwah betena se na ye de nkomo ye mfa ne sei DLFM 106.9. DLFM 106.9. Bible say, Eli I know anybody say, no vampire say, it's your fun and it's your toy. No vampire is a man in so on and it's your fault. Bible says, you get more beat in soil Radiani. Adia, it is sick and fire won't apply any onion. I put him in the bonnet. And so Radias, what I say, the hair one is the one. And the pop one is in this idea, one in that say, no one's here with the now. If you need to have our quality, you my body, you my body, you my body, you my baba, Abraham Gerardini, you say you're training man. Na se didie ni mwa obi tumi so radiani mini a kristoni
106.9 FM. And only money. Let's already have some country, say. They are kind of bonny trend one. Why in the pop bonny thing, say. What your bonny better, yeah. So what can we bonny at trend, yeah. And yet you pay our bonudi. You pay our bonudi. You pay our bonudi. Mr. Wawadi and pay bonu. In fact, you be saying who has some iron. In fact, who be here pass Empire Hodo our bono. Who be Jedi Sen, I remember now you aye Hamon. Bomadiana Bompire. Yajidia Wetre. We be a bear kama at Yamao. 1 hour ni or what and yen ye homono. Because you were and yen ye home. So when you need ya, 20 million people near crop. If it's a pan or bought, one vegetarian touch it. Nebi said, I will penny and coupon channel. One vegetarian toucher. In fact, a bear dancer won't serve it to Miaka. In the Hubin has empire or bonnie in Anno. And Nebi said, I would have that to the Ampono Copono. Ubenyan Mujidi. Bet me a Ghanaian Median life. Our Facebook on Osua near DLFM 106.9. Shoblan is Madum, you know. Our panon so. Me Baba Afia Ayiwah chain. In fact, what I say, me conquering command of pay. Me cow saw the new Malcolm and Ababontain. I have 4. And money Malcolm for. But for now, no. The movie and Sandy and Yasem Kumo. Eh, dear him, papa. And you are saying money Malcolm for. The Babon in us up Malcolm, who you might do. Or the Ababontain. Tighter than your so. Na dansi dia manfo difa nyomo no in fact anyasem kumakura ne nimza no pai an kasa dwumade ne kwa wieye ne yakoma twetwe ne kwa wieye no na wonso wa ye nhira e ofie honom na Afia Ayiwah de nyomba ko bi ba ye dia daso no eye ewiemo na sesa in fact unim se du ba bia the kansa brabo no da ho ba bia mfa wo ya hwienye ye aya na ye wiemo na sesa no twede ya mponya nkopon de wasesa de bia la da wo the situation bia obefa na yourself no enya permanent da bi da be sesa enti bia wa hu se na ne ma nkoma jese mfa kra but there is hope say uma ho kwama nyamba brabo no mu a e be sesa kra enti ya fa nyum we every Afia Ayiwah chain o se ewiemo ene sesa DLFM. DLFM 106.9.
no kwasam sa pass e wiem na sisa o odofo no pe me ka we say e wiem na sisa keke se dia hu se dum pempen so bia na wiem amuna na nso ne nyina ye se tom na nso na asase se to edu ba bia na mfra metu Obeye amawu pepepe emawu ya mushiwo enti se umbrani suwa obeye amawu pepepe wati ema wakuma entutu mehi wati erade kawo enti sa wo brane suwa obeye amawu pepepe ema wakuma entu ema wakuma ehune ba doje no odi hune na okeke nanso nya media on sisando enti sa wo brane suwa obeye amawu pepepe ewie mu na sisa o na so nya media on sisa o enti se ubrani suwa obeye amawu pepepe. In fact, I no kwasem se ewie mu na sisa keke na so no twede ampo nyankopon no on sisa de biala da se na asem no ka no ono nyame ne wan satra ono nyame atwede ampo nyankopon a tete kurafo ma nyankopon okohu atwane ma wabotanse no in fact nyame ne wan satra de biala da sa de ofi otifiti tete mremu no sa na nyame ne wate ndi twasem ne ka se da kura nyankopon friends yapem na sa na friends yapem no ena nisu sa daba akopɛ anyuma wutie no Afia Ayiwah jai osi ewiemo ewiemo na sesa keke in fact yankopon on sesa de biala da yenko ne channel pay yenne nkomo ano pay Afia Nhyiraba good morning nempom disay Yesu Kristo adomunti eye pa ye da yankopon ase hey yesa hia bio ye hia bio Nhyiraba na ya twa bro oh hey ya twa sa ba hu se se de wa ye she oh to promotion na kwaso me hu na me wafa asenam ha no ndam ha je say enu ano no nyame adwuma na enu ano no nyame wakwa ba bio ye nua ebi a make say obi wo hono mo ene na ye first time a wate wonka ye ka say Afia Ayiwah akura na onim nipa kro ye ka say Afia Ayiwah eye hwan Afia Ayiwah ye abayewa bi a me share gospel nyum to ase na me wo be 11 years medi enyum to achi ache yi na irade ye madom ma be 2 years ne kakra ni a me amede menyum start se me de ba out okay yeah me yo yere me ye mame yeah esa start now na de ye ka Afia Ayiwah wawale Afia Ayiwah ware Mrs. Enti mesra mo amadwen na Facebook so na metese anka se me pen number na wo pen awade mesra wawade ni kunu no odi na chi na ba ye mesra wada enyafo so okra wo bibia de bebo adwumade na wo promote ya me adwumade akwanya na da wo ba wale de wa ye afrim me da se pam na ye first day a wadwen ni show na aha ye DLFM 106.9 na dwumade a wutie no eye Mesom Jesus aha na ye tena se ne ye di nkomo ehya woden emna wa ya hoboa wo kwa asoro no enti ba modern se wafide na da ha no ma in fact enya fom so kwaso adwen ne ye Facebook no so DLFM
106.9. Afia Ayiwah asat now. And you do send out about Bontain. Patch me the 4 now out 4 singles. And you Mako 4. Me patch No, they about Bontain. Be 2 years in a day. For the past 2 years. Vision lady eka. Yeah, sure. Vision lady. You are not me the botaye simeni so pa free me crabrim. Na mampaba. O baby sa say dey ntina what on you free 11 years na sa abrafe na wo pie. And no cry and come be a win ya pa say you do must crack. Because we share anyum to na se finish ya do back ni 11 solid years. Now 11 years. And I was share say na what on you. And na me ambitious here. Ni dru baby me chorocho nti me ko me wo primary JHS baby secondary school ni nyina na meto ma wo kwa musa mampaba na me de botaye bi asimani so asa me swade na no so na me nim baby ameko na me te be channel e wo jowulu me me ko tete kiosk bi echi na me hwe artist for na e ba no for interview ni na also I was desiring se me so rade be ya mesa na me so metimi ato nwum na but I na me di see mani so no ene na me hu se rade amana bam ti na bi mo so fra me vision lady nti da bi ameka che nkofo se ya mo fa bibi ensi mani so ese nipa bia wunya botaye bi eni suade hunu bi si wani so yes I do baby na say wonnam wi ase kwa hu baby a wo kwa esa obi e kwa ne baby obeba befo akọ no akọja no no asan ja wasi kwan mu no asan wachi ite wo so wa hu baby a wo kọ o kristo ni bi ese so de botaye bi esi na ni so Sabra na me born me funny say even ye Kristo summa kwantuo no kura no ese hu botaye ne woni suade hu na wode som nyame obi a betumi aka so obe basa basa nanso botaye bi ode be si wani su nti no ade bi ho a menye woni nyame nti menye ana boyi nti menye o so obi ade botaye bi si nani so wow yamfa ever since I was share say na woto nwom e wo mra na wanya 11 years de ba no pempen so be na gudu ya hu se bebia medro ide me a mesha ase because that time na da toto nwom no won sorry ni school sum ni ade but na nya de na waba otimu pose wa opese wo ya nwom na wo ba bonten and breben na wudu ya hu se bebia medro ide ma hu ni se me Afia Ayiwah metimi atena se ya nwom de ba bonten in fact na me pesa me ba out de dada enso na me nyamwa no sika kra na me de be ko studio kra na ho oden enti usa me kasa na me ko gina channel ho na DJ bi ho DJ Abio ono kra na de me call studio first me catch any say me so me to nwum o mo ba mo to nwum no me so mo nwum no metimi ato bio nti DJ Abio boa me nti na bia na me ko na me ba sa no de me call studio bi mo achimota abofu ho El Shaddai Entertainment and I start recording here me recorded 10 tracks me ye kra me kofa catch music mani betie ye ne ade e ma na ni je ho but odi be too kwan ti na fa akoye nnani o chena na fa me twa big band kwan e wo circle na me cover sa isha manye easy me say Afia Ayiwah share nyum to ase na enye no enye ne enti na minti mimpie minyam wa no samre so na me tese scanner ye di promote nyum ne boarding emodu na me kofa wa henfo boafo ne hwan enti na was desiring to come out pa but na emwa no eni ho kosi say 2 years ni a me and my husband say if you anyuma a wachro go no yen sha ase enye ho adwuma na me so mani beje ye if say me so ya dan so a esi mani so se me so meto nwom na Awurade anam so amani pa ye nhira en ho adwuma na yegu so ayeye eti wo bra wo twere anwuma hodo na e ka edam ana emba no na kwansidi e be ye ade kese e ha wo pa e ma wonwuma hodo nyina ka edam e sikasem e na afi so na mi nyanya gidie no wo mi mu yie wahu na ehun so wo ho mi ni ansa baba out na ya enye easy eno krepa osi akwan bebre wo honom honhom ne honam ani e wo si kampo a wankasa kra just to come out no crap e den sometimes abamubuo nsam bebre a wo bete ni ade but retire so say ade no be ye pan ade a megidi se obenti na sa nema ni nyina si me kwan sikasem ka ho ena mia so gidie kese a wo se menya wo mi mu no na eni ho kosi se mi guso bompa ya se Awurade boa me hye me den wo ho me mmerɛ yo no hye ho ma na boa me na mintimi nyina na mintumenye enti me de vempa eni nyame ho den na bipie right inti asat now no what the nwom mako 4 ena ba bonten esi anyame adom ne nyina pie me pa cho an all right enwom edi kan ya wo de ba ye pie no etate ne ye den na no de naso abue the 1 Peter chapter 3 verse 12 and me said the eyes of the Lord are on the righteous and his ears are open to their prayers
And then I'm the me say na so bue amatene ne form pieball. Ne wo fam or how ne amane dan na hye so. Ye wo se wa wie ya ba. Me namunum to no bro nsem so how ne amane anipa na mu na me kire mo say Awurade aso bue amatene ne form pieball. Nti maya ba mu muda. And I'm a twas on this amidi a wiem no e baye. Me kire say eniama na etumi ye basa. Ye say wiem no gina oma sakraye bebre ba ye ba nipa brabom ene ye wo kina enye. Nti wiem na timi sesa. Nanso Nyankopon a wotumi wa ade nyina so no. Ni tumi na ode je ne mankwa no ensesa da. Wo say utie bia me say o my Elijah aduane e wo ekombrem. Nti say wo so mre ne so be ya ma. Already ensankyere ni bebre yedi kanfo na brabom na saa nyame no ni tumi ne na ho ode ne da so ye adwuma onsesa da. Bible say he is the same yesterday, today and forever. Ni ote anote ni tumi na ode tia epo abra na one asuafo ne nam epo no soso na wada no ene ehumu tu amofo se nkoma wie ya aba no mukonya ne no kra no de na wada. Now Bible saying Jesus arose and he rebuked the wind or rebuking, and it became the wind ceased and there was a great calm. Ewo upon so etedin nyame a oteatea poma ni yedin no ni tumi ne da so ye adwuma so obeje maya ba moda ne beba ya akwa mu bi emfa ye ni ntu Awurade so tina me se me ma wo ye mu nhyew utie enwuma na me se ma wo ye mu nhyew hwe gina pintin na yeden ema wo ye mu nhyew bonsam na ekire na adwen keke enti mema wa ba mu muda enti de otia no pa ni sakoba se bia de obedi kura dema no obi awade agumi ka sei obi akwa wade amfia pie okobia na wasan besifie obi abobra ni bia waye nkobesie okwa na wasan ba enwumi kasa kire odesani a wotie ya no pa yi sei ewie mu na sesa yes Afia Ayiwah hye anwum to asem na wo mfie du ba ko 11 years enne wa ba bonten Emma wiase afa na nyina hu ne ko fa no so ya den se meba na me ni se na metimi po abete na nti edu ba bi kra na me se da yesu bi no serious ne na me hwehwe no am di si mani so na Awurade ama na ba mu no enti wo odofo a wutie mi a wa ba mabu obi bi ho he hye ho den hye ho nkran wate enne na aba ne saa ochena kanea bi betimi ahyeren ama wo nyame wo ho. All right, into we ewiem na asesa enwum mienu aka ye ka wonwom homa ne ye fo na de ne de hin Jesus reigns. Jesus reigns. Jesus reigns no can ye me chiro 21 years ago. Ni na na wa chiro da ho. Sa onwum aba bonten be ye 2 years now no. Enwum a wa twere bro be ye mfinhye aduonu 20 years ntem na wa twere sa no. Ai. Wow, en enwum na wa bere kwam. Oh, enya asem ni na da ho ansa na me hu DJ Avio no. Obedi hene. Obedi hene. Wow. En na Jesus reigns no. Eti mampa ba me toko so na ba mu bo nsam bebre wo ho niam me hu e de na edo so na so mampa ba na me nim nyame a me so no enti no nyagidie wo nyame mu wa wotie me na Jesus reigns no de na kan wa wokofa sa itate ne to sa anwum no so obedi hene said enti me na me kenkan Awurade kese yo me odi hene wo ade nyina so wo san me kan ewie mu na sesa na ni tumi ne na ho oden na ode ye adwuma no enti wo hya se free ewie mu na sesa ewie mu enti na me kan Awurade ni tumi ne na ho oden wo ade nyina so enti nyame sesa nkuto de na obekọ so ade hene e wate bia num obedi hene dodo de wo mu bia na odi hene wo ade nyina so enti wonwom na ya nyame na so da ye se fa asem we to nwom no so ana se wadwenwen a wompa ebo mu ni bibisa na eno aba usi de na woto nwom ne title no usi de na ade title ne to so ebi wo ho no ma medwenwen a na menya nimdie no na me de akero bi wo me read Bible nso a na asem bi ya me da na eno so ya akyede okay nti wo hu se wankasa nimdie no eba na ma fa pen na me phone na ma start say me record guso sa na me ye no testify ya me de ba ye die ne de da yesu the latest one for kra and there me boy Awurade mpa ye say o ma me hu nsankyerani bi e no no ade nwum we e ma me wo testify no e de ba ye eno na the latest one e wa bonten asisi a no e ka say wonwuma a wo de aba ye latest kra ne no testify all right enti wo de wonim ma yenko Jesus reigns ne so na yenko na nyame ne hene kakra ye ba na wato nwom no sing along be ba so ye wi a na yenko the latest one ade aba no na ye ni ho nkomo akra ye dan ye ho abasisi a 106.9 FM.
Jesus shall reign everywhere. He's the only way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through Jesus. Obi Majan in chain, I just say on amneso. Hey, Jesus shall reign, oh, everywhere he will reign, oh, time and time again. Jesus shall reign, oh, everywhere he will reign, oh, time and time again. Obedi hinida, hey, eradi bedino, hey, eradi bedino, baby biara obedi hini, she, da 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 da, hey, obedi hini baby ah. Epoyane atoye, ewiasefo na nyina ahini etu betwa from beginning to the end. Wahini etu rinchado. Wutim hoda we oti asifo nyame. Obi nim babia wo free ba ye nyame. Anani awuriko. We nyame prekupe. Wahini kron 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 kron. Nations are healed, we are healed at the sound of your voice. Nyoti hono wa hono ribe ubedi ni dao eradi bedi no obedi ni dada obedi no eria senyina oyo himpo wa yene turin chado eradi nyami obibia ni wonso minyankopo Chinya mibia ni wana no pay. The body bomb rani announce now fato. Osi ade yo nyankopon. Wa wo kan ebe mu na wo sha ejina. Wa ma ya kwanya nsa na so yentina so metontomudi. Enyo nyam kan odi o papa. Erade uso na ukuran. Osoro kika wani monya. Righteousness and justice are the pillar of your throne. Mercy and truth, they go before you, Lord. Muman yehuminina, enkika nikasi enchira no pay, yankika no many enchira, man and yonyam tina hoda. In fact, in the question, I'm saying, I did better than no pay. From a real one assistant, Yami Bede Hene. Nadiana Hinian and Turin Chado. Reno. Jesus Shareno. I hear Baba. I hear Baba. Now, sir, I did some more da, and you mean that you no, be anywhere, didn't about to put a woman. I hear that. Time and time again. Why not come them? Nensano nyuma chire osoro kika na ni monyam hwe wanim ni wachi nyame biara ni ho obia ni ho wai ni etu ntwado hwe oyo hido obia ni wonso oni wonso why na to me brano hwe to me nyina ye nyame dio ya ni dio ye nyame dia da ni okan ebebu na ohyenso a ejina no to me nyina ye media. In fact, nyame bedi hinamp Afia Ayiwah Nhyiraba anapay wama ngosra no said ye na me widie mu ni pedie mu and I know say those listening to us anapay no omo nyina ye nhyira me gidi pa from ewie mu na sesa and what satwe ye adwuna se bibi so say nyame bedi hine. Yes na mini nsa abrabo no se nyame di hina ade nyina bedi abo na wie wuye wotwe madwe se bibi so say mra na Peter nom na mepo no so anaka omo yam memo no nanka po asotene ya fa wo no mo no Jesus sorry ye wo kan twi no otia po no ma ne ye di hwe ni oka ebe mu no sha eji no ne hwan na wonsuro nyame ya hwan na besuro no na sa Christopher ye wade age said ye wan hu na kira kwan no amfa ne ho anto no so no
esa na no why mobo wa wunnim no na esa no why mobo we are seeing bibia ma Bible says there is no other name given to man by which we must be saved edi bi any way dia mani pa masa ye mo na ye nyankwa e kan Yesu Kristo ni din ne ho why na ne Awurade Nyankopɔn se ni o kan be mu no sha ejina he onyam betima ka se he me yi wa firi ho sisi a wo bewu obi antime nye wo nkwa o ma me ntime a doctors fo owu asofo owu me si to me nyina ye Awurade dia fa ho to ne so no nkwa no o mani da so enwum we o producer ye hwan me pacho Media Excel ne produce ye me pacho e na ewiem na sesa no so e ono a ewiem de da bi okay ewiem de nya ono a me pacho da bi but when the producer ewiem na sesa no engineer no engineer ne ewiem ye sha okay Shadrack Yosen and Jesus Reigns ne se obedi hene ne no anso so ono aso no producer sha ne produce okay but as at now o producer onyo management yeah sure me pacho Media Excel okay Media Excel and manage you bibia wo minya akukuduro pie ye na ase na minya mboa mi hu ba bia memfa no mama be mu me na ma na me koshi akwasi Ernest na me hwe ni TV so me se wo papa wo be manage me pe ye ni akwasi Ernest ya ye ni akwasi Ernest na me se Nhyiraba te kwasi Ernest wo be manage me pe na me hwe no onua show time it's na de chen ya me hwe ya no na mpo kwasi mayira kwan no wa na me tie mu frɛ no me se ejina no wagina no osere na me se me wonwom bi wo ho se ni me pese obo ame me de ma no me kram kɔbɔ mpa ye so onya adaji pontie ma me wote so obi ho de ba ma na kora nya de obetie onfi ukura me kɔbɔ ne ho mpa ye saman ne me Awurade so onya adaji no ntie nwom no ampa otie ye ene ye de hya ase a Awurade de me koi wow the Media Excel Productions management wow me hya ase sese ene onim de be ya no pe ne ye mmɔ ye nsem kakrama no in fact brano edu ba bia ye behia foforo mbeso ye nsa e de ya nante e bia wo adom no wo bibia esa wo de ye de boa yam ya dwuma na so behia boafo a wono beka ho apia wo ente sa e be ye den se obetumi apia ni nyina so gina Awurade so so ne nyame na mfa nipa no so na wanka na koma wa hode ne wonyansa etumi nye enti for now yenya ewiem na sesa ye benya obede hene ena nansen ba ku bia ba bonten a ene ya mete a testify metia na me say Afia Ayiwah de ewiem na sesa ba na obede hene Jesus Reigns na testify no so ho no de nam hin sesei ma yemra ebia na nwuma mekan ye listeners ni nyante da enti yenti anwum no mu nsem kakra ma ye ba na ye ni ho nkomo akra testify Highly spiritual. 106.9. He's been amazing through the darkness. See, I am a living testimony. DLFM. And I have come with a testimony. The Lord himself goes before me. He's been amazing through the darkness. You see, I am a living testimony. And I have come with a testimony. Hey, it's all about Christ. All about Christ. I am a living testimony. Hey, it's all about Christ. All about Christ. I am a living testimony. Hey, ale, ale, oh. I'm a living testimony. Testimony. Oh. A living testimony. I am a living testimony. Say, you are God. I bless your name, your grace. I'll testify. You are God. I
I bless your name, your grace, I'll testify. You lift me up and make me stand. You gave me reasons to testify. You restored my soul, I am alive. And I have come with a testimony. Yeah. It's all about Christ. All about Christ. I am a living testimony. It's all about Christ. All about Christ. I am a living testimony. I'm a living, say you are God. I bless your name, your grace, I'll testify. Baby, I will be a say you are God. I bless your name, your grace, I'll testify. Hey, in the midst of fear, you are with me. Oh, your goodness, I'll testify. My eyes have seen your grace at work. I heard you can do it. You have done it. You lift me up and make me stand. You gave me reasons to testify. You restored my soul. I am alive. See, as you can see, I'm alive. It's all about Christ. All about Christ. I am a living testimony. I'm a living. Take a look at me. Take a look at me. Testimony. Yeah. I'm a living. It's all about Christ. All about Christ. I am a living testimony. Christ in me, the hope of glory. It's all about Christ. All about Christ. I am a living testimony. Baby, I dance here, tears you. Radiato me panya warning testimony. In fact, Nyango Pai, Papa, they would hear you moon sema. But he gave me a reason to testify. Yamia ye bribia. And nothing as a same bomb, my dear say. You're not to the Amponyango Payano. Me peja, meka, me we are some man saying, who know. Some Afia Ayiwah Nanka me. You bomb a trimu posa, me den yamba babo and tenso. I'm a fan of me, some so such a man for. Actually, I come on us for a day. That's enough fish, yappy, and you mean to me, Mambo tender. Then you go pay you man academo. Now, so to the Amponyango Poa. Or maybe we are Mrs. Sam and we are Master Sam. I go pay better, you know, Brabody Mone. That's a mesuma to me appear. That's and I mean you might attest about tension we are self and not telling Cadia. In fact, I see to me testify. I see to me, dear, that's here. We are cutting a good pie. We are paying a good podium, maybe yourself and then you who say yes. Or then you go pie at some no. In fact, you met you see. Hey, it's all about Christ. All about Christ. I am a living testimony. Wow. It's a fear and you way no. A crab and a fast way when you Oh, Nhyiraba. Answer me the Jesus reign say we di hine ba ye. Na me yare o. Be yare amenti ase me di hospital akoni abasa. Hey, ye lab. Ye den ye hu so me say Awurade na me kwa na. If I na say me free me ni paduam, me hu say na me ko ne san so me ka kire Awurade say me mrenso ye. Adwuma wo de ama me say me meye ne nso ye. Ehwo an me wo ma me fo bi am nyom bom pae. Ma Teresa Mensa wo chanta nya me hira no. Me fiewura obeda na me ma me prekope. Eno de me ko adumfa. Ene e ko bom pae. Edumfa. Tete Mami Grace. Ai Mami Grace. Wow. Ye si wo ya mransa junction ho ne eja ye wo mu. Ye duru adumfa. Me duru na me say Awurade last year December. Bronya 25th na me nya anwum we. Na me say Awurade aha ma bai mate se wa ye nsankyere ni bebre. Auntie Grace nyankopon. Mami hu sanchirani na mati se waye bia me bi no mo no me koda ye me kodi 3 days the third day me da hono ma me it's all about Christ, all about Christ. I am a living testimony. And na me te nyom no nyina so omoto nyom no gumasum sa me hu krofo so na me ne omoto and me ni agi woda ye no mu nti me sorry ye na nyom no wo ma no wa na me fa phone na me record ye e me de ko studio and ye de ko ma kewa
yetimi de ye enwum we no na nyame ka you are a living testimony. Last previous year na me yare na was nka me free mo na nyamia me hu se na me ko to me say na afidia wakra no ye fra asase we so enyasem ketwa ba me gina nyame asem Psalm 118:17 I shall not die but I will live and me ka che wade say here njuma wo de ama me doso enti me nya start ye mpo enti ni kwan say me wu enti me gina pinti smith say me bo say nya de amewu hwe enye easy me di hospital akwani abasa du ba bi kwa na me chia ehwa na metene me nsa me boy me kunu okowura dem okofa ka kiaba gina bonte me se erade gime ate se udi Jesus ayen senchene ma udi ne nye me nkwa ehwa na me san tene gina me nan so biem enti na me di erade ho adanse no to me wo Yesu Kristo din no mu wo ni gidie mu a me se wo nsankyera ni bedi wachi sana asem na kasa de bebo mi din no me asef erade meje ne nkwa wo bo ni din wo gidie mu kuto dia see, I will save those who love me and I will protect those who acknowledge me as their God. Se ubunu se oye unyankopon wa tumi nyina kura na obechi wo da hia demo. Me de mani to no so mampa ba. He me hu obi tware na etare dan no kura. Bibi se wo so na wo de bebo ho sisi a wo so wo kọ. Ni ma free me ni pedua me hwa me ba ne say na me re kura ho. Ma hwa me kunu din wo say o ma wa wo kọ te bia bi mu a. Wo na wonim ne wo fam o. Sure. Edu ba bia mpese oba kire ni pam po efi se wo kan o mo nte wase. Na ya me say me kwa ne sa. Na Awurade hu me mobo. He told me clearly in that you are a living testimony and he gave me this song. It's all about Christ. Into tie me nsem no ma nya obi asem o. Abra na me chia no, he lifted me up. He lift me up and make me stand. O ma me gina me nan so biem. That is enough reason for me to even testify. He gave me a reason to testify. He restored my soul. And now see me, I am alive. And I have come with a testimony. Me de na dance yaba, dia show be crying. It's the second verse. And so I'm seeing in the midst of fear, one na misro, who be shame mu. Enya sam kitu o bonsam benya wode ehu na di kan na so ugina Yesu din no mu kan anima me se obedwane afiri wo nchen na me ehu ne nyina mu in the midst of fear me say you were with me. Oh, your goodness I will testify. My eyes have seen his grace at work. Hwe me chia na me bo ni din na me sante ne gina me nan so biem ti mani ehu na dom na adwuma enti I heard he can do it. Na nkrofo ba afia ho beto wate nyame betumi aye ho beto. I heard you can do it to tie nyuma and he has done it. And then menu so see, as you can see, me na meti ha make say I am alive to declare the goodness of the Lord. Emma obi a me da so asa anopay. In fact, Afia Ayiwah ma dodo na ye nhira no pay. Me dia menim te bia wo mo e bia make say wo no wo da yarefo mpaso wo juma bibia da nje wo ya hwe kura mfa but I'm telling you this morning say wo bu Nyankopon say de Afia Ayiwah anwom ne kana na wonya gide wa Nyankopon mu na wo de wo hu nyina to no so nkuto dia ono asef Awurade na onto nko no nda da bia leda no anopa be ye de ama amen. The Lord himself goes before me. He's been amazing through the darkness. Hospital I am a living testimony. And I have come with a testimony. The Lord himself goes before me. He's been amazing through the darkness. See, I am a living testimony, and I have come with a testimony. Hey, it's all about Christ, all about Christ. I am a living testimony. Yeah, it's all about Christ, all about Christ. I am a living testimony. In fact, ni nyina ya nyame nsa no adwuma ni bia. Isafia. Mama bi se wasebu we, enwum we na ode ba bonten no. Studio be na akoye enwum we. Koye wo Kewa Studio. Kewa Studios na akoye no. And na media SN na produce bi bia wo enwum we mu. Me pa chon. In fact, o mabọ adwumaden. Oh. Enwum no wutie beat no, ene sade enwum na nka se kọ ne west na, rewes na. In fact, me mpa ebo ne se nyame Emma kra ni nyina ntungu nwum we so no monto no mutie nwum no mu nsem. Amen. Na se wutie nwum no mu nsem na wo ma Nyankopon ya nyame na de ho to no so yi a. No matter what the situation may be. Usu be dia dance. Awurade be ma wa dia dance wa brabo no. Amen.
be dia dance ni bi. Enwuma ne video aba bonten. Ni video ne da YouTube. Yeah. Okay. Enti asa tena honyuma hodo ade aba bonten ni nyina no. Se Matiefo pebi enwuma ni bi akira kwan ahefo no benya enwuma ni bi wo. Videos ni nyina da YouTube. Ukọ ho Afia Ayiwah, Afia AFIA. Ayiwah AYIWAH. Okay. AYIWAH. Afia Ayiwah oba we hu menwom ni nyina o testify ya media rade ho adanse. Efetie bi o na fa bompaye. Na ka che rade se sade wo ye ma Afia Ayiwah o de ada na enwom to a o to hye nkran na rade mesoso mama danse die ni bi. Wate? Nam so na fa bompa video no so da ho fefefe ko YouTube ho no ma no subscribe emwa esia free mo wan no sometimes evangelism nyese wo so wo nko abekwa ko dia dance na so so wahu asempa no wahu bibi eye na so so wo share ama afoforo so enya bie evangelism na bia no to me pacho let us support a good cause. Rade de nwumi ama me same fa nhye nipa nkura wona o maba mu abuo mani da so asa sabre bi ameka se ebuki ebi mo appointment operation ni ade na ye de utu operation so ana se bibi na eduba bi na doctor se fo no ye test ni ade na ye hu ne ye wo na so wan hu se nipa dua no bibi nkoyi a ho na obehu se ewiase na nya odia you will forget about everything you have na ho no nkwane ahoden pe na obehu se ehu hia. Wow. Yeah. It's no the YouTube video no. Okay. And now all the digital platforms so. Uko Boomplay, Spotify, iTunes, Apple Music. Baby and hono ye nyuma ye di gugu. Uko hono na boy Afia Ayiwah. Ube home. Mon follow me. Mon share so ma foforo NTB. Mon subscribe to the YouTube channel. Okay, asa now no one kasa personal social media handles no eh dey. Uko Facebook and Instagram na Afia Ayiwah GH. Okay. And no Facebook and Instagram Afia Ayiwah GH. Oko TikTok Afia Ayiwah so enu ano mo follow me wate mo me ade bia anya ya sasa wo bot mi pose wo ya ade na wo se yen sokane aso nhye mpa se ne mo se bepie han mo na nipa bete oho ntini mo ntie bi na mo nye nhira na ya mo nhye nso so empanifo kra kan se be etu o hwe se nya titafo a ene eto sa pepepe boba ne hyemu but se wanyo bi obeboa there be na watutuo na enya adwuma yente nkampo enti anwom ne de Afia Ayiwah nyame afa no so de aba na nsa anwom ne bekwa nanim na ahye ne nkura ne mana ye mo no agye menum bi enu nyina boa na anwom ne yetumi twa anwom no ye de anwom ne ye adwuma enam anwom no so be ye adwuma den ema eho adanse di aba na hye sister so a wato anwom nkura ne madwon akwaso aye na menkan messages mienu bi wa ha sei na ye nto ankomo no so we ye piaka pe no kire mi say oh Lord you alone deserve to be praised. Amen and amen. Enti otie live edi free Eastern region. Sanso na Pedro was ana pewa maye nhyira pa. Na ohene na mensa jebi ena wase amen. Amen. There's ensema hodo anwom no eka no. In fact, ahye ne kura ne pa. Isafia. Ente bia beja okwan na Sunday de said tie bia no bekọ aso dem akwasom nyame. Enti me ba sisi a. Testimony. DLFM 106.9. DLFM 106.9. Obi a oto nyoma ye radio aye. Testimony. Afia is a living testimony. And I'm a living. Say you are God. I bless your name, your grace. I'll testify. You are God. I bless your name, your grace. I'll testify. Afia Ayiwah be kwa homa ne so. Na ye listeners na kwedi nkoma no pay. Reasons to testify. You restored my soul. I am alive, and I have come with a testimony. Hey, it's all about Christ. All about Christ. I am a living testimony. In fact, Yakupon, Mammy knew me and I living testimony. I asefo na ese di Yakupon ho dance ye. Me yakan Yakupon ka ese de kire no. Go bet me afra badwumadi ne so 0534050199 0593406565. Mahusa homa na kasa ahye wo so say ya. Ba me mfa ni say good morning. Hello, I na dumo.
Hey, me wafa si wan timi anyina. Na dumo. Na dum ala kwa. Tell me a bridge and come and pom design. You so adum ne Bible. All right, ya de yamiase. Anopay, my yentiu. Anopay de me chia wo ne DJ Mario ne Kwabna Aqua. Me chia no. Na ni America services kan say onyere ne ho Yankopon so omo ne ho ban sonko. Na music de Ghana ha no mo fa ya adwuma kasiye wa so ye ho adwuma ni America ne say Yankopon ombo ano o na de nyina mu amen na enyum no de pa na enyum be ye da ye ensem na ewo mu no kwasem ene be ma etiefo age atum because the entire that the Lumba still ogusu we ni no kwasem ye ensem na ewo ne nyum ni mu no di Yankopon ka ne ho na ya da se oma enkrofo nye den entu so amen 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 me da se bi to me The Lord himself goes before. ma me fani say na dumo Na dumala kwa Nhyiraba pobe. ya me adom na nabo moni Anabo moni enu ne wura me fife bi ati mi no hu. ewura on Oh my God. na nabo mo kasa fire hen Kasa si lashibi. Lashibi. Mu kura wa ha. me yentiu anopay Afia Ayiwah. Ayiwah na nyame de ma woro kwa nyame kire se wo yiwa ma. Nti wo yiwa ma de na sama nsɛn na so hu. Amen. Ewade ntro. Amen. Ewade nto nkwandem. Amen. Wan to di ne kwa. Amen. Se di ne hye duase, anansa nhye table ase. Yes. O se di ne nsrɛn. Yes. E di ne so asrɛn. Amen. Enyum we a wotu ye. Me ntebro fo so wura me no. If you Freddy is an ameno, sister, what does the idea would be? I was so cold, Rufa. But I guess so. Ayo. I not put ya. Let's make you. But what you say? Yes, Benham, son, you mean so. Yes. It's about the woman was here. A Benham should not sing. I'm a smart cadet, said, I didn't name some. Yes, you want them. Me pajama. Amen. Amen. Na dumo me dofo Na dumala kwa. senior within baby akasa free Ba je fem diodu. hey Atomic Hotel Ba ko pe. champion no payment you Nhyiraba nyame tira wate. amen Nyame tira papa pa se wa interview sister ne nyum na de dodo. Me tie pa Enquires nyum papa pa obia fa ne mbɔ ne bra. Obia so we ntum nya na de pepepe ko be be sa aka. no kwasem Na ko po sisi ne bibia pepepe eno aba DLFM so also e kama. Ntu nyum no on pass from na ne ebetie no. amen That's what me gusa fo nyina atami go tell go so bia so mu tie. ya da se Nhyiraba Sammy B anopai ya da da se wase. yes ya da se pa Atomic Hotel Hansen Diodu good morning Good morning, Evangelist Kasunti. yeah mama Omanjo eti say Nyamiadum nim Bible. anopay asem ben na wo ka kire Afia Ayiwah na hwan na ne kwa asore ne monitor Yo. Dana mi sia mani. Philip. Our sigu. Just ni structure. Enyum no. E ma wo sigu me mama. Na nyame ka cha na no pay say Afia. Nyankopon ka ho. Wọ́n náà kẹsẹ̀ na dùn bẹ́ẹ̀ fún adùn di akọ adùn mu na mẹ́mọ́ wà bẹ́ẹ̀ mú sùn mu mẹ́sẹ̀ ìwúkú mu na kama sùn mà bẹ́ẹ̀ bọ́ mú sẹ́mi nyinaa di egu anọ̀pẹ́ sẹ́mi gyina wò ni mà ẹ́ bà sá nyankó pọ̀ nká ho náà fà bẹ́ẹ̀ni wọ́n yà ọ̀pọ̀ wa wẹ́ẹ̀dì mi hó yà ọ́ anapa ni màmá òdì ọ́ nípa àtọ̀ wọ́n àwọn èsì mi nso. bẹ́ẹ̀dì ni mẹ́sọ̀rọ̀ àmẹ́yàmọ̀ mẹ́sọ̀rọ̀ nípa àtọ̀ yìí. aha mẹ́sọ̀rọ̀ àmẹ́yàmọ̀ fẹ́fẹ́fẹ́ wáti. Me da sipi me wa fa bye bye na dumo me dofo hello yes senior we didn't baby akasa free Nhyiraba misanya akoni o mekasa fi Tamani town Chapel village oh okay misanya akon tema new town papa no pay me yenti o Nhyiraba Yankopon nhyira o amen nyame onye okase amen sena no pay wama fia abe stadium abe she Enquires amen abe fia Abafia Yankopon nhyira wate. Amen. Nyame onye okase. Amen. Onjumi ahyem nkura pa me waduma mu tie ndum no.
na Sophia ma film from 2001 abetum ne oh nyame wo ya metwa na mewura ho nka man dumi a hyem nkran papa you no ma hyem nkran yakopon ho nhyira wo nso amen medase ya dase pi na duma osinia na duma ara kwa sa akwade tema committee 11 champion e hye de Nhyiraba sinia ehye pa ye da twede yampo nyankopon ase anopai ye nuaba Afia Ayiwah wa hasembe na waka kire no me say anopai Ayiwah mama ye nhyira pa chese ene me kwa sori asa mesa chira osofo se anwum we o ma kwan na wonto na so dem wate chese enwum no akamasem ahye mi nkuan chese Afia eja nyame nhyira wo nso onto nkwanam amen nyankopon ma wonwum moho enwum wei ebe ti se dade Lumba anwum entwamu da amen se ne dade Lumba anwum ntwamu da no wonwum so entwamu da amen se ekosoa no ena bebi a wokotwa no unzo esofo me pa chan unzo esofo enti nhyira edda so me da sisa akwade ya me nhyira opi nso na dumo me dafo na dumo ara kwa o Nhyiraba Kwadwo Sammy oh me champion man na ka safiri hia no pay Richard Sapperman anopa asemben na waka kire ye nuaba Afia Ayiwah many about my chain interview to crowd TV station the last 2 no crepa yes no crepa oh yeah no one so because no be hit ya a promotion obey and a man na hit never do swap one catch and say M1 na bibia o bia so enye ye tienu me tie pa nyame nhyira pa say won so o boy na o promote nyame ka ho bebire. And I have come with a testimony. And who asem no know say ode adansede na ba e bi say do baabia na sitre mu ayeden na owu obofo besra do e do baabi ne nyumutuo no mu no o se na wo chia obi a wotia se ne wonwu ye in fact stroke in chain no na so na o chia nyame adwuma o ye no ho na so twide ampon yakopɔ baabu no ene wa mana ya dansede ama foforo 0534050199 0593406565 Arapa samban na woka ede akire ye nuaba Afia Ayiwah enyuma hodo de aba bonten so efire wie mu na sesa ekosi Jesus reigns nyame ede hene ebe pem testify mame mfa ni say ye na dumo ala kwa Nhyiraba oh senior we didn't be aka safire Beduka chile ni chama committee 1 Beduka chile champion pay mayentio yo that's pa Nhyiraba ubisa ne say Afia Ayiwah ya han no awale ne ho sam no kan Afia Ayiwah fi kuro best so ye be ni okay in fact me free breakum me ebunu ni oso ya bruni breakum yo ya me brown okay ko for this sati enyam say de wasati ya ahobrasi say ya na so pejaduru be bia na ni wura so be ba Afia me srew ye wuye se sa na ote dia fako me pa cho yo me enyo yodium eduru ba bi onko fodi bia be so le atia wo pa cho tu ni nyame a osom ne dia kede musa amen me da se ka chire be nyame nhyira pi ne kwasam na waka no ye bi ho no ma wa hye ase ahobrase asa bet nyame de ne kwasro no na osesa wa no nyumutuo mu Afia bedu baabi ne nwosra na wanyunu mu ese o ma ne ye adwuma na wotie nyame ne nwom ne ba no wo fi na akwakoda ne soloku afi ne nyame adom no kura nya adwuma bio medofo udi ne baabi akasa fire me pa so me kasa fi Ashama Christian Village me pa cho udi dey say e friend me Joyce sister Joyce anope asembe na be ka kire ye nuaba Afia Ayiwah anope me kasa me nuaba ne sanya me nhyira no amen no nye ne kase no pagya ne fi adom nko adom amen na nie wo na adwe mu nyina onyankopon mu ana ne nyina mpie yesu yentie na ehun ba yen faso wo Yesu di mu amen and I'm very sure say a futu aka kire bedu dia ba no yes sister Afia Ayiwah besomu ye na ode ya adwuma afiri say man to fo pia mo hya ase kama but dia kan say nyankopon no
ɛna aya na ɔyɛ ade nyina nti ɛbɔ mpa se Nyankopɔn a ɔma wa akukudura wo de ahye ase no ɔne Nyankopɔn no fa nkwa we ye pa ebisa obaka ba bia Solomon kan ye ɛma ne Nyankopɔn ɔbɔ mpa ye no ade ɔkan sɛ Awurade ma me dan ma me nyansa ɛne ahoɔden a me ne bɛtena se da ye wadwuma Nyankopɔn adom de ka ho nyina nim sɛ asesa nya de abedi sikachi na wakwati Nyankopɔn ya de ɔpɛda ma me mfa ha se na me mra wo nkyɛn me dɔfo wodi ne ba bia kasa free me wafa se wodi ne ba bia kasa free Nana da kwa ya dom ni o. Nana da kwa ya dom e kasa free hen. Dobro. Oh, senior man boko de. Boko. Sa me wa fa se for omu nyina ho ye de. Omu nyina ho ye. Omu se ene omu de wife ano ma na bebre no de adi ni birthday. Oh, Samom. Okay, mate omu se mate ma ye krado. Mate pa. Na ye hise fia nso nyame nhira no. E kwan ye onam so de Christonyom maye no. Nim se sa na onkoswa na nyame nhira no onye ne kese. Amen. Oma no adwen na adwen mu se bi na abrani na ofe nyame asem no mfa nyomu entu yefo. Amen. Nyame nhira no awadwuma pa wa fato no so. Amen. Nyame nhira won so pa. Ma me mfa ni se na dumo me dafo. Me wa fa si wantimi anyina so. Me sra betimi aba me fa me last two callers. Na mana de ne mukan na me nya Afia Ayiwah kwan no nkotontom nyame anɔpɛ wa so dem Afia obɛhye bɔ wɔ ha ne baba pebel me mo na abɛyɛ worship ene wo ba full worship nko a 24/7 non stop na kenya Awurade kɛse ne hwɛ de nyame bɛfa worship no so ayɛ ma ade hye omutie ame fa ne sei na dumo na dumo akwa me wo fa se bɛ na me saka na nɔpɛ yi ba to me dia bam ka so sama ma yenti wa no pay asemba na waka kire yen sister Afia Ayiwah Pacho Afia Mame shira wo wate Amen Nyame kan wo Amen Nyame mo wo ebusua ho ban Amen Ade a wonya ya wo de call my grace wo we dum fa no enye kwa Amen Adum ra no ommoa wo Amen Nyame kan se Afia yes selo Wonyom no tumi bi akire pa ene edumonyom isa omusha se kama na otunyo no kwa honhom ni nyina gante se baba akokan ye no iti yesrewa yese binom pachoyo adum na Yakopon de ama wo amma wa gante se wa chewa de pachoyo isa ya pacho yeslo Era se. Yakopon aye wo no nya usawa Amen. Se panso. Me family last caller 05345019 0593406565 Asambe na woka edi akire Afia Ayiwah last caller na nyaba na dumo medafo na dum si na eti ase o senior Peter Aputo champion boko there they only Aputo intemo John question no pass ben e na woka kire yen sister Afia Ayiwah me dey asenka club ye futo club ne me demon ahomrasie ahobrasie obelu wase me manu wusu eni Crawford de mo seso no nyina say daachi ne be ye manu wusu a ohomo a enye ska obe kasa ni kwasem ombe kasa chiro mu ni ene be chiro be bom pa ya mo no be kosu enye ska yeni mo bi mu a ye bo mu wi na mu nye ska ya klape no wadafo fo mu ni na nyina no mo ayi mo ohunu klapo no ye wifi ni kwasem ade no de o yisu na bravo ya da se pa ya bi shira won so ni wo anu na ye topic and a draw with the member and power. Amen. I mean, shall be John Kwashi. That's the mamma for BOCC because more Franya de bet to me afa. Yabenedi and kind of that. About 8:45. Let's have our champion. Not maybe I'm to find the amount. Bible knowledge. Bible is a question. Maybe say questions or Bible no. What me try? Na de wachere the amount. When to me and Johnson na work next week na was amba wate. Abi kwa Afia Ayiwah nche na ye no in Enquires Afia. Nhyiraba. Ha. Wonwum we no testify no. Sesi a yegu so and ye bom pa ye se Nyankopon nya adom na nwom no.
Entratre ne nkɔ wiase afa na nyina. Na obia ne sabaka bi no enya dansidie emfa ma no. Ehu nya pa. Ene anim sɛ enwum we ya chi na nche foforo bɛsa ba. Me pa cha. Kwa me anwum sɛ watwere foforo kra to dada. Na ye promote we na gyina ne naso wi a. Afe no ne ya reason ono so. Me sɛ nche foforo bɛba. Sa pepepe. Me de me hu ne sɛ bi kura da hɔ dada. Na ye pia we na ti kɔ saa na onya donso no mu wi a. Na ye ja ono so na meboa. All right, so obi Afia Ayiwah be a event program bi no pese woni mu di nkomo na okwa wa homatrofo no ye den. Yeah, beti menya me wo number so 020 444 9450. Okay, sense mu bio. 020 444 9450. For the last time bio, sense su mame. 020 444 9450. Ubeti me so send me DM. Okay. TikTok when na messages baby. Oh, can what TikTok account so? Me what TikTok and when you win nyina nipa na ko benya bi wo hokra. Any short videos, but video na do ko YouTube. Okay. Yeah, mo ko YouTube ho na no subscribe. No mama hu mo comment and no pay ya obi commenting ka say metie free DL radio metie won kan ho e na maba ho no mama hu mo say at least mo follow. Na ye nya nkranhye na ento adwuma no so. Amen. And opansa meja mo akọ no wadofo bi abechia wo no. Me husband ase. So onye obi a na be yesa. Ne din ye den? Mr. Emmanuel Amo. Mr. Emmanuel Amo. Amo ne mpani din pa o. Yemfa nto obi asa bi onim nyansa. I'm telling you. Obi a betesa amo bia no. Eye nipa o ye kwabrane pa. So onim Mr. Tobinku. Me pa cha. Offers no ye member. A church member no ye Tobinku. Tinka media. Yeah. Who say, "O my this doing the two omo in fact, omo nyina so tie nyamedwuma." No crew. Amoto be your elder. And now hokafo. Ma sine nyame nhira o aya no no one time ma yakasemu no nti no ka me ne bedi nkomo akukudura nyame de ama no na wata wache wo mpa aba no free secondary school me na ko secondary school no hu me na me to nwom ho momo nkoma na nya ne yebewie e beta da afro se DJ Omaro de me nim ba bi okohia ne hokafo ene zigibi o se me nwom to no kra na ma na ope ma asem ti ne ya adamfo akeke o during school time no during school time ni na me guso a me to me praises and worship ne ade enti no me dana se wan ku da ye so na na esi so no papa ono na share me crying wow sika semu nyina enne ube ya nwuma na fom nyame nhira no me gina fidie so ka se me nyame nhira me kunu bebre Mr. Emmanuel Amo enye obi a na be ye ne wa ye bibia odi hye bia mesre wa de se on hye na na mu moho amen yeah na yen koso so ntena se asomdwe mu nkosi awiye me da me management nso ase Media Excel Productions me ye papa kwesi Ernest da no nyame nhira no bebre ne akoma pa ode tie adwuma ye chi me da na se me da me maame ase Florence Amabema no to see this ne cassette my maame so amaya bemu amu wo tie ye chi ya na ye to nwom na ye ne fe no hye ye nkran me da na se menua no nyina o my Ghana medamasi etiefo mo amutu mefo nyina me pacho metie na sopemo misre wade so mo ame na mintimi nya adwuma no so nkosi awiye metie futu no pa medamo nyina mase na mishra mo bese medase bebre minim se mrepam ye besen hia na wo ba da ba bia na wo ba fatu trim so ba be live worship me pacho ene ye di nwum no nkomo wie pe one solid eye wo dia live worship nko a na wa ye awurade kese na nya me afa so apagya na tiefo na enim se wonwum ne mo nsem ne bekọ so anya nwum a etiase na ma listeners no so anya nhira wom ya me nhira opi se won se to nsefro no ba nhira won so akwanya wo de amami amen this be da se bebre it's all about pride I am a living testimony Afia Ayiwah na atene ka no in fact wabra power na nyame nyuma kwantuo no mo se obi anka ne de ankyere wa hu da na wuti obi dia obato wode ne fanyinam ebiso obi a wato nwom efiti mra na ne mofra se finhia du ba ko 11 years wato nwom sa atwere nwom baburo 20 na ne nyina kadam ebi ba be ne wa pa ba no ni sene da so nyina sa na so ne Nyankopon adom ode na pie ne sene Nyankopon na no nwom to so eji afoforo nkwa enam so sa manfo yade a sha manfo nkura ne enam so twe akra ma no Nyankopon adwuma de a na wo de otebia ni so a awurade be ya ma wate me bom pa Nyankopon ma nyina dance di fo nyame anim yen sha afoforo nkura ne kan so say ebo 8:45 a ye be san bia homatofo ne de ama o
what body agramu. Bible is a one senior man friend because we fra emfa. No credit what catch you near day. And I win friends wa. You have only one attempt. And you feel na me kwa baby. Are you here for no doors? And two fra ba kuna kwa mesra wo kwa enu ano no kwatwen next week. Uhu a na ya chewa de. Say wa hu nso next week no wasan fra me da se pi. For some de kwa de me DJ Omarion. Ade jemani puapon sa. Se bebo 8:45. Me se bia homatofo ne de amount. So then de enyomo no ene de piapia sa. Yemfa ni say 106.9 FM. DLFM 106.9. Other for me did it, and I have to put here DJ Omarion. Home of legends and great music. 106.9. DLFM 106.9. It's DJ Omarion. DJ Omarion. You're from your Papa Christy, meeting DJ Omarion. Maza, on your man and you need some fee. Other for me did it, and I have to put here DJ Omarion. DLFM 106.9.
DLFM 106.9. Home of legends and great music. 106.9. It's DJ Omarion. DJ Omarion. DLFM 106.9. Begin your unbreakable joy's lesson. Meet here DJ Omarion. DLFM 106.9. Nobody wants to see a rat anymore.
106.9. It's DJ Omarion. DJ Omarion. Dr. Daku, any next war or snake hospital, Osu, a young crime man, made a ready jam. My own supreme and a mumma, Mika, ready, and then my dear ready. It's official. DLFM 106.9. DLFM 106.9. Home of legends and great music. 106.9. 106.9.
106.9. You are listening to your number one radio station, playing all the hit songs and more on DLFM 106.9. On DLFM 106.9. DLFM. Home of legends and great music. Mami baby I'm in Zaga. Mami baby I odi mamo. Upon no banda. Amana mare. Mami yami ya mami. Odam dolo minti ninja nechizi. Amana mare. Mami yami ya mami. Odam dolo minti ninja nechizi. DLFM 106.9. It's DJ Mario. DJ Mario. Other for me did Diana Hamilton, who's here DJ Omarion. DLFM. DLFM 106.9. It's DJ Mario. DJ Mario.
DLFM 106.9. Listening to your number one radio station, playing all the hit songs and more on DLFM 106.9. Some say Dino ye Jesus. Oni nyango poma kwata fo nante ye no. Ubua fo nante ye. Kwata na nse nyina sei. Na me ma nsa na tene ye. Ubua fo so nante ya. Sanya me na no pay won hira o. Mesom akwaba. Adi ba DLFM 106.9. Jibadi awutie no. Aya Mesom Jesus. That's P. So come who fi anopa no sia. E bedu pempensu yi. Shobra no. Semana adua 9 crown. Abopa na wotwe ho. 849. Ebe ya dua me ba won nchen. Me ba wadwuma ho nom. Me ba wo fie ho. Me bu awura wo ka nim. Aya sembisani ya duru so yi. Bible based questions.
Bible knowledge. Bible no wasia. Wasia dia na wa frɛ me. Mesra sa woni mu twere kronkron mu dia. Wo fra hwa na mfa. Nansa na me kanfo Lumba super ma. Eye super pa ba bontena. Ghana phone sini form kura. In fact, Lumba super eye nsu a e ka dade Lumba. Charles kodwefo sunwuma ekuo no ho bi. Na ye nsu na ye no wahu. Ya to ye bo ase boko. E de afan fidie mo. Ya so so kura gen. Na so ye hwese. Anomde ye nom ko ye nipadua mu. Ne ne ma hodo a ye die no. Wo ma hwehwe mu agidi atomo. Bia hu se fini nya na wa bia ni mo no. Eye FDA. Ono ma agidi atom na mo de wo stamp no so apim se pan a. Se wunya Lumba super bi na wono ma. Susan so boni bia ni ho de ma o. Na me ka nsuo no eguma hodo mieno. Ye wo sachet one wo honom. Ana ye san so wo bottle one. Na in fact nsuo no mu de pa. Na akono nso. Dwuma de bia wudie no. A obehia nsuo no. Fa koda Lumba super. Na ye mpensu papa meso hoho no. Nsore. Dwuma de bia mudi no. Momfa ni nyina koda Lumba super. Ankwankwa se wuche opese okotu nsuo no bi kwa ekwa achi na. Betumi apiem na so ye. Nanso na meka se bia wo shop. Na so opese okotu Lumba super ni bi gum. Opese okotu Lumba super nsuo ni bi gu shop no. Na woton. Na nya sika dugu botoma. Mesra kwanya da hode ma o. Nanso na hyenkafo akwanya ba. Wonim kia twi. Nma bo ya twi a. Ko piem wo Lumba super kachi. Ko tu nsuo ni bi kwa achi na busum do a. Obenya sika de gu botom. Frempeni fo ahoma trufo iso 0555 0555 274 757 0555 5 ne ya miensa 274 757 ana 0577 475 343 0577 475 343 Madam Abayameche Butum, the shop no dance man, adjacent to Lumba Sport, a Sanso Ben, a pet to Selenum, our dance man. The home true phone is 0557 349 401 0557 349 401. Mama Vic Ebutumo Fanko, Mama Vic Obutumo Fanko Sport M, the shop no ebe when you pay. Washing Benny Chawana Butu. And home at phone is 0500 680 783 0500 680 783. But that come Butum, our Dacoman Sacri Station. Black come Butuma Dacoman Sacri Station. The shop no Eben Adam Chaba. But I come Butuma Dacoman Sacri Station. The shop and the shop no Eben Adam Chaba. And home at phone is 0244 094 793 0244 094 793. Edit Kwisi able to more the wenya. The shop no any Central University no and I didn't hear anymore. I would the wenya. And my phone is 0246 601 004 0246 601 004 and 0266 400 215 0266 400 215. Na meka wo se DLFM ko fale bai epe marketers meka se wo obi onim kasa wano ate wo kwan efa so kasa any companies edi nkomo e sponsorship edi manwuma ku a DLFM ayakrado brother body na bra na yamfa wadwuma na wo meka ya marketing team no ho na yamma dwuma den empa sponsorship emfa dwuma di ahodo a yedi wo DLFM 106.9 so Abdika kachire wo no because what fie o na meni adwuma ye because since we are marketer adwuma ba mo dia friend prefer ahomatufo iso e betua o kakama mo so nya sika de abo ho bra the marketing pa na onim ye dia friend ponifo yi na bra badwane DLFM marketing team no ahomatufo na 0555 ubo 0 na de 5 for me ansaka ho
about 274-757 0555-274-757. We are marketing up as over DLFM. Your marketing department in one. First, I'm going to 0555-274-757. Before I do first, name what you may. I feel that time I saw, but to me a friend. Why a crowd could to yourself as over my danger, Chadia, dear. Friend, Miss Wassamano Power Babu Noom, who can infatuate any farmer. 0534050199, 0593406565. 0534050199, 0593406565. I'm a quite human, so I'm not afraid for the kind of entertainment. Good morning. Good morning. Mohammed Nye. If I show you. Go Marco Kofu. Hey, Missy Aquala, no more there. Yamiadum Pachamuswe. Yamiadum Metia Papa. I don't pay where the Aboko, who can a simple cry. If I show you. Hey, brother Mohammed. Our Bible do mono. They do honor more to me, and I'm more kind for one sem. Oh, I'm more kind for one sem was a Bible chrono, Bible no. Quotation if you want to be more kind for one sem pa. Into which book of the Bible record all the kings? And you find a big honor. So, I need a bit more. A bit more chronicle. And kings. And look one a big honor. Oh, if you have but near me. Oka a kings, any a year chronicles are. And one on all. Why are they partner? I say we see the money come up. What can I say? I deal with it. My half because this channel only say you go kings no, you were first second. Chronicles is your first second. And the Moody I had in a campaign. First chronicle and second first kings. And your first chronicles and second chronicles and so your first one. And I'm a kind for one sem. Okay, Matty. Why are they watching watching Panama Madeno? And you're both first and second. Nina is oh, by seven years chronicles, who's our chronicles and I were first and second. First case, first and African. Yeah, and to the material menstruatory. And to the why are they? What? Why are they? Pammy, first bit me about Miss Mamma one. You better come over, Quano. Why are they? Pa, to the when I'm over harder than to the menstruatory, Rebecca, why? May I see Mr. Mohammed? Na, I ask him, young ready, always be to me afar. Hupa, na. I mean, funny says, here, na. Yentin sim ne yanhwa de wa hase. Me hwase me wafa ase obetumi atwa na. Good morning. That letter. Hey, great we are Fiboko there. Sabe boko ejina also. Oh, there boko na say me had here boko. Oh, wana me nim de bisi. That letter me had here me tintim se weduro no. Say great we Africa say free time on. Yeah. And the first one on we twa ne de nti wo quote do ne sa aka na chede na. Oh, ebefa. Yeah. Okay, great we Africa say bisani. Okay. Ewa Bible no more no. So what is Solomon pay? Solomon what in the pay? Bible no na say book no Bible no dey na Solomon na tire. Proverbs. Mebusem. Na Solomon tire on. Songs of Solomon. And Osenka for Ecclesiastes. The Mabubo Sudi and Natchez in Nhyiraba na the Achere and Minyabi. Okay. Waka Song of Solomon. Waka Proverbs or say or you have Mebusem. And I hear you. Songs of Solomon. That letter. And Ecclesiastes. Hey, Ecclesiastes. And then one catches Solomon a tray. Okay, and come out even mammy. Maybe so.
Say eka ho ana say enka ho me bisa o. Oh say eka de Solomon twerɛ de a. Eka ho. Proverbs. Me de Proverbs de na Solomon twerɛ. Yo me da say na Song of Solomon so no a. Solomon Ba wa ya de pa ba aka kitua bi na ka watwa. Anti de ketua no fa so so ma me Nhyiraba na de me say me gibibi. Mate. That letter Get off him. O da better menka. So na ma na wa ha. Enti ba ko na aka na ye Psalms. Why? Psalms no so twerɛ bi. E na o ka na ye ne. Kami beka so so. Mate me da sipi get off. Mate o de mate me be so so ma me da sipi. I'm a for great to have you. Mr. Babu, that's you. I'm in for good morning. Good morning. Senior, we didn't have a free. But your friend, Yabema. Yabema Casafi. Make a service to my new town. Tema New Town. Oh, okay. Why a crowd of Achadiano? Patrone. So, what your Rabia, Nidin Eddie Judah, our Bible num? Judah. Edu baby no much no. And our mother. Daniel somebody ne kokro bi so. Our Bible na e ka asem we. Who conquered Judah? Judah no bi to me conquer Judah. And na Daniel so much no ne kokro bi so. So who conquered Judah and took Daniel to their country? And for the two sana mo no. Oh hini Nebukadnezar. Ne two sana mo no. Ai. And for akro ne kro ben ya, and kro ben so for no mo yes ade no. Wait. So. Aye kro no mu for mo yes ade na ye bisa nya enipa no nkuto den. Oh. Oh. 30 seconds. You don't wait this next week. So, Krona omo mbeche no Babylonians. Babylonia. Oh. Babylonia. Daniel. Yeah, sure. Book of Daniel. No crepa. Ati we dey fache me. Yami aduma next week we betwa. Why? Yo. Some listeners and be more in Bible no. But do baby and asking Bizanu PSA and the pressure can crack to almost so. One fan cheme. I'm in funny say good morning. Yes, morning. See now, didn't have a free. Pacha FM Kukasefi Madina. Edini bio. Pacha FM Ku Mekasefi Madina. Oh, okay, cool. Mate. What's them Bisani? Our Bible room watch who returned to Israel to break up the walls of Jerusalem. Emra edum pempem ko bubu Jerusalem afaso ri nyina tugu ye ne ho na kwesi ne foforo. Ho na kwesi esie. Pacha Solomon na kwesi esie afaso ri ye ne kama. Pacha. Samum. Pacha. Tu ya sure say watwa on. Pacha me chapa. Why ade pa nanso amfa. Eye na hamia na kutu sa na mo no wate. Meda sipi ya me ya doma next week ye nhia. And Hamian San Wajuma. I'm in funny say good morning. Good morning, sir. I'm B. Senior, we didn't have a free. Oh, Richard Men be here from which. Hey, champion, send the other judge you. Oh, wow, we are aware. Mate. And you were saying beside a theatre, and I sample crowd about. Any, sir, what kind of babu no say? A do baby no. You will be a funny side of Empire. The Lord's Prayer. So what to pay? Aha, look, quest line here, Malcolm, say. But you may say, how many requests are in the Lord's Prayer? Bible, no, sir, a Radem Pie Bona Bible, ne can't want semono. Are the Strana by a Radem Pie Bona boy, and I had the same Malcolm, say. 10. Sana Unimo, and I said, Sanity. Sana minimum. Okay. With the cow yet can answer one for a 7. Why? See, I'm here doing this. You can was afraid. The Lord's Prayer at the Sunday of Malcolm 7 and yet 10. Yes, yeah, I don't know. I'm in funny say good morning. Good morning. Senior, we didn't have a free. Mekasefi danso my friend Nana Kwame. Danso man Nana Kwame. Nana anopewa kado for chadi no. Abacha my kado. Oh, okay. Mate pa. Mate. Uni mighty wa Bible num. Abacha. Matthew, aha, uni mo pa on.
Matthew no edi akan ansa na obedi Jesus Christ echi aba ni suani no. Na brebe na obo. Matthew na tax collector. Tax collector. Mm. We are sure. But say Matthew no ojeje to. All right. I mean, here's a wetcha because I 7 hours can I said the wetcha as a wetcha be son, but I say wetcha. No correct. Jinaso producer no nkasa offline. Your friend is off a why. Jinaso boko mama na producer any nkomo. Jinaso. I mean, funny say good morning. Good morning. Would you never be a casafre? Beduka Tama Community 1 champion. Bama boko there. O voice na wa form panty me say wa ma voice na so kakra ma me. Okay. Wa sem bisa no eni simple kra. Ne twa ma me wate. Wen twa na de wa hwa me no be ye bi pam. Ka kire bedu wa sem bisa itetia. Apostle Ben, which apostle took the gospel to the city of Samaria? Owan baka Yankopon asem be di Jesus Christ e kire no hwan na de Yankopon asem e call Samaria. Why? Catch the bedu. Hello. Yeah, wo honom. Asam bisa ne se Yesu asuafo no hwan na de Yankopon asem e call Samaria kuro no so. Yohane de call ye on. Why are there pa nanso edin ni nye Yohane, edin no eye Philip. Why? Me da se pa me aduma next week yenhia. .106.9 FM. Education, information, and entertainment. Right here on DLFM 106.9. Ahan kwa na yani sao. Every Sunday be yet nasi. Ni abi so ansem o Bible num. Utwa na yama wachade. Amen fani say na me nko ofrefo yi so. Good morning. Daleta. Great you feel say me no awie o. Na me pese me hu me bobre. Me no awie nti obeteme nka. Nti metwa ohun. Obeteme nka. Why? Mate. Aha me da sipi. We free and different poor man song. Or see a babam. Good morning. Good morning, Ofa. Senior, we didn't be a casafre. For your friend in Anami Casafre, Accra, Legon City. Accra, Legon City, Nanani. Nana was sent Bisani. My sample in through my Shokra. Oh, for Yamutan. And then last week, who catch them say, you better my bro, once them be a fine quadio. I said, no, for what science topic. Make a baton quadio. Facha me an interview na some adwen nti facha me ya do ma next week me ne sa me be kan kwaje ho asem kwa wate o fa no we dey open the mouth fofo we kura dem le mo atufo bo twa na yenko why wate aha wasem bisa na nie e o Bible no mu no se wate emlensem du 10 commandments o Bible no mu no book ben e na e ka 10 commandments ne ho asem wo quotation so na betumi dia ka ho a wo de wa hu na wo ka book na e ka no kwa dia asem ni wo me de be ma. Where can you find the 10 commandments in the Bible? I mo fa se we dey san kan nya din o. Emfa on. Exodus chapter 20 and Deuteronomy chapter 5 and can say asem no why. Nti ya twere to onom Exodus chapter 20 and Deuteronomy chapter 5 and can the 10 commandments and can ho nsem. Me da se pia me adoma na esuki yenhia. Ofa ya du bo se so. Ma next week me di so ma fa che me wate. Bye. You bye. I didn't hear you. Omo fan chairman next week yami adoma e be kan nkwaje asem ko a. Me frawa. Maybe say nyame maybe say quotations about nkwaje asem. Putumi twa na de achade ama wo. Amen fa hanum good morning. Good morning. Me pa cho we didn't be akasa free. Pa cho your family comfort. Me kasa free santo. Sister Connie bako there. Sa Bible no woni mu pa on. Oh, dem de man nyina kra ye soft. Dem de man nyina emre kra.
Me frɛ da. Sa na kwana da di kan ya wo frɛ o. Enti me ma de efo pa. Sa wonim the Lord's prayer. Aye. Aha, Ewurade mpa about the Lord's prayer. De bia mokɔ asɔre a mobɔ. Esukufo kɔ, omokɔ kwagina, omokɔ parade omobɔ, omomoto ana meboa. Aye. Sa Ewurade mpa about de twa to okra no. Eye de ahia. Ne mpa ebo no. Ewurade mpa about de twa to okra no. Won say request line. Eye makɔ 7. The last no ye de ahia. The last no ka den. I say. 30 seconds. Ebia. 71 is it? From the evil. What's it? I say deliver from the evil. Can you to boss about when I can ye? I say deliver us from the evil. And deliver us from the evil. Me coach, you know. Why they coach you on a pay? Me by me can't some more my main count. Obana, oh yeah, you money in our chile deliver us from evil. That is true, but our body, yeah, you money in our chile hosa. Oh, no, come. Yeah, the sounds of the anasa, Wakasha, no, oh. But you can't share, man. And to win him, Quabla, Nasa, Bran, mouth for what? Oh, watcha, and a crab, I saw my Obana canina. Me do pana pe wasem pa ba se de wo bana kan sa no enka akoba ya na mama afoforo na we de unko ho den enti kobra wate me de ase bebiri ma ho fe de ya me aka na wo beje de nyina bebe mu sister koni fa cha me pa watwa na nso ma wo bana kan bebiri eye sa na se wanya coach bi ofie ho de pese wa wo kan amen fani say good morning. Morning. We didn't maybe akasa free. You're from Isaac, make a selfie or you be Dodowa Road. Oh, you be Dodowa Road. Will Dodowa Carniso. Oh, okay. What's them Bisani? Okay. We dear said the air for no one cha, Abraham Panty Chapa, what it? Me pacho you. As them Bisani ye. Jesus Christ. Niami Sam Kamuno. Oko tu humbi. Name the demon Jesus Christ or Jesus cast out in the region of the Jelasens. Jesus kotu humbi. Okotu humbi ewo krubi so. Krono kotu humno waso no ye frɛ krono eye Jelasens. Na sa krono humum ben na Yesu tu no humum na wodin ye frɛ ne sɛn. Ahomboni penimbusu bel. Hey, eno so Bible num. Me pacho an. Ye frɛ ahomboni peni den. Busubel. Me patron. And then I'm going to suppose so by trepa. Okay, David. What capa about the and yet, I can't want some what it. The can want some your friend no legend. The can want some funny legend. Why? Legend. Dom. To wait your fatcher me, I may do my next week in the Shawati. Me pacho you. Me da sipi. I'm funny say good morning. Nhyiraba masamba biomu. Kwani ni? Ai kwani ni a. Kwani akacha obane say me say aya wonye din no wontie ni maame o kasa bia no. Aya akacha me wafa asene say me say aya wonye din kakra wate. What you mean, can catch me what fast and say, aya onye din na kasa why? Makana no to. Aha. Obano ya de pa ya fa ne breme na me mfa ne mra show no so wate. Na du kosi ada o machira de kakra. Ba show you. Wonim Bible no wa kan bibi about fruit of the spirit. Honhom na ba. Sa wakai. Ba shay. Sa honhom aba no bomu makoma for pe mame. Honhom aba na bi eden. The fruit of the spirit. The fruit of the spirit. Honhom aba e bi eden. Oh bebre kwa. Eye makoma 9. The fruit of joy. Joy, aha. And the fruit of kindness. Kindness, yes, I am here and okrepa. And the fruit of kindness. What about 2? What's the name of Akuba say? But 4, what about 2? Aka 2. Aka 2.
And the fruit of love. Love. Kabako. And I can't last one. The fruit of evilness. What? Evil. Faithfulness. Yes. Why are they bonsem? Where they were bread and sweater. Why are they power? Why? And to me, the obey. Only the obey. Me produce an answer. It's no, so who's a mania pon show no prefer line, no so the pickle. Why? Me friend like we are. Like we are. Who wants a sort of prefer like we are, so I am pickle now. Yam for at the end, me that's CP comfort. Okay. Sufra nyanko pona preko wa nimuda. I'm funny said I'm in Fakwala when I'm in Sarsway. Good morning. We didn't be a Casafri. Mamma, I'm Casafi Bushly. Mamma, I wait and a man when you're bracing a man. Sakwa that time I come to 11, what does say Tim? Cry. On your babu, I can't tell you, Nim to 100 cramfre. What's them beside ye? Which member of the Jews ruling council came to ask Jesus question at night? And a Jews for or more ruling council no. Or Bako babisa Jesus and Sembisebi, our Bible, Numlana, Adia Sana Jo. And about Jesus Christ and Chebebi Sebisan and Sembisebi Pon, what Ben Paul, you'll be our pain, Babundi, what dances on the Mumma. No, your junior or can one of council no be Sebi, so Bibisa Jesus are some hour na Jo. Why your wine? No, I say, or your wine. Hey, or your wine, your friend is saying. Jesus Iscariot. On na uji di on. Oh, enye Judasa, enye Judasa. Oh, what kind so we be catch Jesus Christ say? Me pese me nyawo fufro. Enye Judasa. Enti nipa ne den e de Nicodemus. Kana binti? Nicodemus. Enti facha me adva next week no afre wate. Yeah. But that's it. Me family last call na maso na DJ Omar na kwaso abonyom sa abira ne kopa me fa last call pe na maso wanya ba metama na so me fa we wi amesra mo bia mfre bio. Good morning. Sina odin me bia kasa free. I'm in the Ofake me kasa free new press station. Oh me am Ofake ni. Yes sir. Ofake no pay the way they said them so kokura twama me wate. Mate. Na time for any una. Last week there o yire ya ba amfa. Ba we ya gum kakra ma. Oh, I we dey magumo na kura me questions ni nyina fofofo kura. O pe kura fa udun ye question no. Oh, me din. Assembly san ni. E wo Bible no mo no ho. Edin Christians anasa Christopher no. Kuro ben so. E no Jesus Christ ka kan nyame asama nam so. Ma suafo no ko kan nyame asama ho no mo konya sa edin no. Hu say ye wo in what city where Jesus followers first called Christians? Edu krobi so na omo frɛ kromofo no frɛ Jesus asuafo no so mo ya Christopher dia Christians. Kroben so na mo konya sa din Christians no na sa Christopher no. We have Israel. Edino e krona nkata o Israel. Israel no omo konya sa din no. But Israel is a country, but e krona nkata wo ho. Sir. Ti krona na ye kan krona ya friend saying. Bethlehem oh. E ba chai. Na se be ade akwede ode akwa Yesu ma me dey saying wo no wo hen. Ofake be da say wadwente ne mu de na anzo anya ho eye Antioch ho no mo konya say di ne din no eye Antioch me da se pia me yadoma na asibo ho moden wate me da se pia Ofake ni open station enti me so ama DJ Omar na kwaso abonyum sa akopem no ndu bia ye kwede ye praises ene America tuo pa ye tontom Yakopon me da se pia se o ka me ho fi anopa no nsia e bedu pampenso adroi nyame yadoma next week ye besan hia na o mesra wada o pese o be sponsor program ahodo aye na masa na friend penifo o pese o be sponsor Mesom Jesus adwumadie na mesra wo fra 0555 na 274
0757 na empirifo beje ofeso catch am so person best sponsor Mesom ji sadwumadie no beso ya sene kakran ne yaso sompa DJ Omala na yamenhyira wo sanso na eye DJ Zigbi omunya bom chide wa no pe me de dwumadie suruko beso yamenya adoma akosia da e be senso ahia me da sipi na me sori so no DJ Omalion e de jompa ji atata akopem no ndu eno achi nso DJ Afia betena se beso me yensa akopem no nsia bo a DJ Hitman enna pam va beso me yen e wo mra mo de DL entertainment dwumadie no ba beso me yen one the big city enna afinso me ame wo faase ofre me ache pa Libia Boga ene mo makanya abesom yesrompa me kwa die na me de ehye DJ Omalo nkyira do nwompa aje otata kopem se ndondu bebo makrao